Tapos gihapon kami pagkuan, grass cutter. Okay. Di pa an usa, naibibilin. Waray pa siya makahuman. Aton daw siya pasyadahon at ila-ilahon. Kumusta ka na dyan, guys? Di ka pa natatapos dyan, guys? Di pa natatapos, guys. Grabe pa didi. May nag-order ha akon, guys. Magpatao didi ha uma, pasyonit. Ini an para panrubat san wifi. Ginhimo ngay-an niya balayan san iya sitaw. Eh, guys, eh. Human yana, guys, an kuan, wifi. Mao ngay-an an aton wifi nawawaran signal. Kay asya ngay-an ini iya ginpipinanguha, di man kanan wifi. Diri, diri iton wifi, guys, diri. Ano iton, kanan kable iton han barko nga dumung nga tikang Cebu. Mao ngay-an ini nagpipinanguha, mawaray signal aton wifi, guys. Kay iya ngay-an ginbibinalayan san iya sitaw. Kadamo-damo pa san iya didi nahakot, ginpipinanhulbot sa sigad. Okay la, guys, basta magbagyo, damo ni pantaw han sitaw. Pag nagbagyo, damo. Adi, guys, an tunay na alambre. Oo, guys, okay la, guys. Niya ini pinalit. Niyan, kay nawaraan budget, adi na. Anan wifi na, klaro. Adi pa, kadamo-damo san iya ginhilkas. Guys. Waray na sa hardware, alambre pati nylon. Wifi na iya gindali. Ayo, guys, kay delikado, guys. Ayo, guys. Delikado. Huwag tumuod hira nga ungod. Ano? Kaya ba, guys, makasiring hira nga tiya, balita, ungod ngay-an. Ungod ini, guys, ungod. Kanan wifi man. Diri iton, guys, kay ho, sala. Kon nalapad, kanan wifi iton, guys. Madadali kasi ini nga imo tarabaho. Naman tawa-tawa ka dida, karera man. Adi an amon karera man. May tanom na kami ngadi nga lubi. Amon giutan, kay gin-iinagawang giutan. Okay la, guys, kay kuan didi, an soy nanganan Pilipinas, diri nakakasundo. Mao ini nga amon gintamnan an giutan lubi kay ginlilinakip ngadi. Nagtitigguti an aton, guys, area. Indi dinusdos kit sini nga aton takip. Tuman, natawo. Ayan, ayan. Ay, dito, takip niyan ini nga duha nga mga buwag. Sanglit, ini an tigaman, guys. An tamnan ta na la lubi. Para di na pagdusduson. Kay ini nga aton katakip, makigiutan. May na na ito. Ay. May na ito nga lubi. Ano na la ito na pag-umata? Ito? Oh. Kunin mo pa ito na di tano? Mao na ini. Pati ito, no? Oh, may ito, rumbay. Oh, ba, ngayon ini. Pauna ko ito na. Mao ngani ini nga intamnan namon lubi kay gindidinusdos ngadi san takip. Usa la kay ako dala ti buburubal ba. Guys, butiyay la, guys. Kay sadto, an amon dinhi giutan. Adi didi. Adi didi. Ni dinhi an amon giutan. Tuman an lubi, tuman karayo-rayo pa. Nagdinusdos tikadto, tapos. Napalapad ka lang papel. Ano? Maulos ngani o papel. Yana, di na siya makadusdos kay may-ada na kit tigaman. Ni man tigaman. Duha ini ka puno an tanom na lubi. Dagko na, lingkod bukaw. Yana, di na siya ngadi makadusdos. Kay may-ada na kit giutan. Kay ini nga aton katakip, makituna, bisan diri iya tuna. Nagdudusduson. Guys, akong katakip, guys. China ini, guys. China ini. Di lang magpapalugi. Anglit, delikado ini katakip kay madaya.